Английскай уруок этэ, дуоскаҕа Маакыс ыҥырыллыбыта. Намыһах паарта аннынан ыраах тыылыы тэппит атаҕын тиэтэйбэккэ, бытааннык хомунан соһуччу үүммүт уһун баттаҕын хаҥас илиитинэн сүүһүгэр таҥнары имэринэ-имэринэ аа-дьуо дуоскаҕа тиийбитэ. Людмила Сергеевна тылы быратар боппуруостарыгар дөрүн-дөрүн биирдии-иккилии тылы кыбыта турбута. Маахыс, дьиҥнээҕэ Мохначевскай Коля, биһиги кылгатан уонна кыратык уларытан инньэ диэн ааттыыбыт. Кылаас саамай күүстээх уола. Күүстээх буолан эбитэ дуу, бытааннык өйдүүр. Саҥарарынааҕар түргэнник илиитэ барар. Учуутал муҥнанан-муҥнанан баран, тулуйбакка үһү туруорар уонна олордон кэбиһэр. Маакыска ол эрэ наада. Билигин туораттан көрдөххө, Маакыс ыйыта Людмила Сергеевна эппиэттии турарыгар майгынныыр. Учуутала ордук илистэр быһыылаах. Бу сэриилэһэр Вьетнамҥа анаммыт монтаж ракета таһыгар каскалаах вьетнамецтар ытыы турар кыра оҕолоох дьахтар саха курдуктар. Быйыл биһиги кылаас оҕолоро эмискэ уһаабыттар, саҥалара аҕыйаабыт, оттомноммуттар. Степантан ураты ким да урукку курдук тылга тииспэт, туттунар буолбуттар. Таах сибиэйитэн айахха киирбиччэ, эр киһи солото суох тыллаһара куһаҕан. Айта туох эрэ дии санаата, кыбыстабын, бэйэбиттэн кыһыйабын. Үгэс күүстээх, кыра-кыратык сыҕарыйан атахтарын миигин бэйэм билбэппинэн учительскай аанын таһыгар аҕалбыттар. Учительскай аана сыгаччы аһыллан турар. Илдьэ дьон кэпсэтэр саҥата иһиллэр. Кимнээх кэпсэтэллэрин эндэппэккэ биллим уонна киириэхпин туттуннум. Председатель Попов учительскайтан таҕыста. Мин манна эрэ кини солбуйааччытыныын иккиэннэрин биллим. Киһи балтым хоһугар хатанан сочинение суруйаары оҥостон олорбутум, ол эрээри өйбүттэн кылаас мунньаҕа тахсыбат.